Nyob zoo tsoom phooj ywg na, zaum no ces peb tab tom npaj yuav daum muab xub ntab saum no na. Khuaj nram koj tau mas, khuaj tom nrog li. Pib daum kiag, daum xub ntab ntawm puag saum no na, saum no na. Pom dub dub saum ub xwb, nws tsis pom li lawm. Khuaj saum xub pwg lawm. Khuaj saum xub pwg mus xwb, tus koj khuaj, khuaj moog koj moog txog tau li. Koj tseem koj ib ke dlawv ib ke tshoov tus hlua mas laj, yog koj muab tus khuaj na. Ho koj khuaj koj moog koj tseem khu tus kab moog txog tau ne qeeb thiab ne. Tas koj, tas ua li xwb yog koj khuaj koj moog, koj tseem ib moog txog saum ntej koj tseem tshoov tus hlua rov qab li moog txog tau li. Koj ib xwb. No na, daum ces xob pob. No na, peb tua ib xub nram hav thiab yom, tab sis xub nram hav ntoo loj tshaj plaws, peb puag tsis tas tsis muab na xub nram hav na. Nkaus plaws mob kwv tag tas, tas lawm. No na, lam thaij ib qho me no xwb. Saum na, tsoom phooj ywg na, daum puag rau saum los txom na, yog txawm ib nrab ntoo ntag. No na, peb cov tus muab ntab, peb tuaj puag tsev tuaj no mas xws li 10 kilomev na, tuaj tsev tuaj tom no, 10 kilomev los kom ntau kilomev ntawd. Tuaj ib ntu kwv taw puag tim tuaj thiab yog ib ntu kwv taw tuaj puag sab tsoo puag tim ub tuaj tim no ntshe muaj li 2 kilomev tej thiab. Nyuam muv na, nyuam muv nyuam ntab, cov no nyuam muv xwb na. Zwb no na, cov no cov zwb na. Ob com na, cov no peb lub kiv lawm ob com na. Ib thoob lawm, thoob luj thiab, sub no mus luj thiab. Ob com thoob no, ib thoob no puv nkaus na, ob com na. Qhov no tshuav ib naj ntawd puas txij kiv cov no na. Cov niag mus na. Cov no mas zwb mus na, zwb mus ntshe tau txij kiv na.